بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болуш болу нах, أطيعوا الله, Далла муьтӀахь хила шу, وأطيعوا الرسول, элчанна муьтӀахь хила шу, وأولي الأمر منكم, шух болчу белхан дайшна муьтӀахь хила шу. Белхан дайш муьлш бара техьа аьлча, Къуръан муфассирша, тафсир дина болуш болчу наха аьлла, тӀаккха царна юкъахьа Ӏабдулваххабу ШаӀрани ву, Ӏакъидат жайнахь хьадалдо цо, шайх Мухьиддин ибн Ӏарабиса Хизир-пайхамаре хеттира, цо жоп делира аьлла. Цунах лууш берша Делан эвлаяаш бара, шолгӀа цунах лууш берша хьаькамаш бара аьлла. ТӀаккха тахана араяьлла, зуламца ара а яьлла, нехан цӀий я, даьхний я, сий я шайна хьанал деш лелачул хаварижий, ваххабистий бӀоьху тоба. Далла муьтӀахь болчара дӀабевлла уьш, Делан элчанна муьтӀахь болчара дӀабевлла уьш, Ӏалайхиссалату вассалам, эвлаяашна муьтӀахь болчара дӀабевлла уьш, паччахьна муьтӀахь болчара дӀабевлла уьш. Цундела аьлла цареха, Къуръан муфассир волуш волу имам Сависа: «حزب الشيطان», шайтӀан эскар ду иза аьлла. ШайтӀан тоба ю иза аьлла. ХӀунда аьлча оцу шайтӀан дезаш дерг ду цара деш дерг. Дала хьадисул къудсехьа зулам ша хьакхоьллина доллушехьа, зулам ша шена хьарам дина боху Дала. Шуна хьарам дина ша зулам, зулам ма делаш боху Дала. ТӀаккха зулам ду-кх тахана нехан маьрша ларвеш болуш болу нах, тӀаккха нехан дахар лардеш болу нах, некъан низам лардеш болуш болу нах, оцу нахана а, кхин болуш болчу нахана а, шайца ойла мел ца йогӀуш болчу нахана а, царна тӀе такфир деш, уьш керист бу а бохуш, уьш мунафикъаш бу а бохуш, уьш муртадаш бу а бохуша, уьш байа а магадеш, церан цӀий а магадеша, арабевлла лелаш болуш болчу наха деш дерг зулам ду, оцу наха лелош дерг шайтӀаналла ду. И санна болуш болу нах пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, зуламца бусалба нехан цӀий хьанал деш, зуламца бусалба нахана юкъахь питана леладеш, оцу тайпана арабевлла болуш болу хавариж пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, байа аьлла, байинчун ялсамане хирг ю аьлла. Цундела окху махкахьа нехан, паргӀат маьрша Ӏаш болуш болчу нехан маршо галйоккхуш, церан даг чу кхерам тосуш болуш наха деш дерг даккхийчу къинойх къа ду иза. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мила валахь шен хӀусамехьа Ӏуьйренга воьлларг, тӀаккха шен динца а волуш, я сискал а йолуш, маьрша а волуш. И кхо дош хьа а далийна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дерриг а дуьненан ниӀмат шена хьаделлачунах тера ву иза аьлла. Нехан маршо цхьа жима болх хиллехьара, Дала Къуръан чохь билгалдийр ма дацара: «الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف». Ӏибадат де шена, боху Дала, и Дела ву ша, шу мацаллех хьалха а даьхна, шу кхерамах маьрша дитина Дела ву ша. Кхерамах маьрша а дитина, оцу нехан маршо ларъяр, иза, тӀаккха Делан некъа тӀехь деш долу рибат ду иза. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «رباط يوم في سبيل الله», Делан некъа тӀехь, тӀаккха цхьана дийнахь рибат дар, цхьана дийнахьа, тӀаккха нехан маршо ларъяр, «خير من الدنيا وما عليها». ХӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен тӀехь долуш долчу хӀуманал дика ду хьуна. Юха а кхечу хьадисехь боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «رباط يوم وليلة», денний буйсан чохьа хадар, Делан некъа тӀехь хадар, «خير من صيام شهر وقيامه». Дика ду хьуна иза баттахь марха кхобучул а, цу буйсанна, тӀаккха хьала а гӀуьттуш, Ӏибадат деш, буйсанаш денъечул а, оццул деза ду хьуна. Юха а пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, боху кхечу хьадисехь, Тирмизис, Абу Даудс далийна долчу хьадисехь: «كل ميت يختم على عمله», хӀора велла саг шен Ӏамал тӀехьа мугӀар таӀош ву хьуна, «إلا المرابط في سبيل الله», Делан некъа тӀехьа рибат деш верг воцург. «فإنه ينمى له عمله إلى يوم القيامة». Къематде кхаччалц цуьнан Ӏамал сов йолуш хир ма ю хьуна, «ويؤمن من فتنة القبر», каш Ӏазапах маьрша хир ма ву хьуна иза. Оцу некъа тӀехь иза дӀакхалхахь, къематде кхаччалц язъеш ял хир ма ю хьуна цунна аьлла. Цундела нехан маршо ларъеш хийла, некъан низам лардеш хийла, нехан дахар лардеш хийла, оцу тайпана къахьоьгуш болуш болу нах Делан некъа тӀехь хадаш бу уьш. Ши бӀаьрг жоьжахатенахь багорг бац аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун ши бӀаьрг? Ша волчу меттехь Делах кхоьруш вилхина тӀадайна болу бӀаьргий, нах бийшина болчу хенахьа, нехан маршо, нехан дахар, низам лардеш хадина болуш болу бӀаьргий. И ши бӀаьрг багор бац аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана, масала, вай хӀокху вай шахьар чохь дехаш ду вай, хӀокху шахьар чохь массанхьа маьждигаш ду, тӀаккха массанхьа некъаш ду, массанхьа хьуьжарш ю, тӀаккха шен доьзал кхаба, Къуръан Ӏамадайта, ламаз дан, жамаӀате ваха, марха кхаба, хьажал дан, хьайн ма-товва дин леладан а, тӀаккха зударшна духар леладайта, хьайн ма-товва маьршо а ю хьуна. Паччахьо ша мисал гойтуш, нах тӀе а кхойкхуш, оцу тайпана кхечанахьа цхьана а меттехь доцучу агӀора бусулба дин маьршо а йолуша, вахар маьршо а йолуша меттиг ю хӀара. ХӀокху меттигехь питана туьйсуш, хӀокху меттигехь кхерам туьйсуш, тӀаккха нехан дахарна а, нехан вахарна а, нехан маршонна а, тӀаккха нехан цӀийнна а, нехан синна а зуламца арабевлла болуш болу нах, уьш хаварижаш бу, уьш Делан мостагӀий бу, уьш шайтӀанаш ду, уьш дукха безаш болу нах шайтӀанаш ду, царна тӀехь ойла йолуш болуш болу нах шайтӀанаш ду, хӀунда аьлча и нах диканна арабевлла нах бац, мел чӀогӀа цара Делан цӀераш яхахь. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хила цунна, вийна волуш волу, хаварижех хилла волуш волу стаг, дагахь Къуръан хууш хилла, ша Ӏела вийчи, ша ялсамане воьду моьттуш вийна цо иза. Цундела кегийчу нахе боху вай, Делан цӀераш яхарх а, оцу наха, шу Ӏехош болчу наха Делан цӀераш йохуш, цара говза Къуръан аяташ дахкош, хьадисаш дахкош, хабар дийцарх шу Ӏеха ма ло шу. ХӀора оцу дуьнен чохь мел дехаш долуш долу адамана Дала церан дахарах, уьш бехаш болчу махках терра охьадиллина лаьтташ хьукам ду шуна. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а цхьабосса цхьана дийнахь, оцу наха бохучунна тӀе а тевжина нагахь санна, пайхамаро бина болуш болу кхайкхам, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, бина болуш болу кхайкхам, оцу наха бохуш болу кхайкхам хиллехь, уьш Макки чохь берриш а цхьана дийнахь бала а белла дӀабевлла хир бара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана юкъахь дика дерг даржош, ша вехаш болчу нахана юкъахьа, христиан хила, иудей хила, кхечу динехь волуш волу сагана, цхьана сагана зулам ца дойтуш, цхьана саг нуьцкъара дин тӀе ца валавойтуша, нах баха битина цо. Шен хазачу гӀиллакхаца, Делах кхерарца, вахарца нах дине тӀе кхайкхина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора Ӏуьйранна шен неӀар тӀехьа карош хилла цунна нажасат. Жуьгтичо хӀуттаренна вахьа юхкуш, кху дӀайохкуш хилла, царна Ӏуьйранна ца карийча, хӀун хьал ду те аьлла хьажа вахча, жуьгтич цецваьлла, тӀаккха хьуна вена аьлла хаьттина цо. Ахь хӀора Ӏуьйранна вахьа йохкуш йолу нажасат ца карийча, хьоьгахь хӀун хьал ду те, хьо цомгуш хилла техь? Хьо сан лулахо волу дера, хьакъ тергал дина вена-кх ша аьлча, цу дашах самукъадаьлла, тӀаккха и дагах а кхетта, ийман дилира бохура жуьгтичо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана саге нуьцкъара ийман ца диллайтина, бусулба дине нах хазачу гӀиллакхаца, хазачу леларца, шен нийсонца, шен Делах кхерарца, бакъой нийсой харцдерг къастадарца, оцу тайпана нах тӀекхайкха безаш бу. «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», боху Дала Къуръан чохь, ахь тӀекхайкха ахь нах бусулба дине хьикматаца, мудростью, тӀаккха хаза хила болуш болчу хьехамца тӀекхайкхахь, боьхаллий, нах байаррий, зуламмий, тӀаккха цӀий Ӏенадаррий, нах кхерабаррий, нехан маршо галъяккхаррий, шайтӀанал ду иза, Делан некъ бац иза. Делан некъ мила бу? ПаргӀат саг ваха витар, цунна маршо ларъяр, цунна дин леладайтар, цунна динехь шен ма-товва чувала, аравала, тӀаккха шен сискаллаха, шен доьзал кхаба хьакънаш ду уьш. Уьш ду важибаташ: шен дай-наний кхабар, шен хӀусамнана кхабар, шен доьзал кхабар, уьш бусулба динехь кхиабар, уьш царна сискал латтар, церан хьакъ дӀадалар. Хьуна тӀаьхьа а долуш, важиб а долуш, хьакънаш долуш белхаш бу уьш. Тахана и цхьа а хӀума тергал а ца деш, цхьана Делан мостагӀаш, хьуьлла океанал дехьа Ӏаш болчу дуьйна схьа, яра дуьне доладелчу дуьйна схьа, хӀокху бусулба динца мостагӀалла дахьаш хьабаьхкина болуш болу, тӀаккха оцу боьха оцу Делан мостагӀаш, хӀокху бусулба динан мостагӀаша парадиттина йолуш йолу тобанашний а, теченешний а чу а ветталуш, оцу теченешца, оцу зуламаца нахана юкъахь зуламаш даржош болуш болу нах, царна хӀун хир ду аьлча, Дала Къуръан чохь боху: «Ала, со мериг, со малийла хуучунна хаийла, لعنة الله على الظالمين», зулам деш болчарна Делан неӀалт хийла. Зулам деш болчарна Делан неӀалт хуьлда, зулам деш болчарна Делан неӀалт хуьлда, хила хилла царна Делан неӀалт, хир ду царна Делан неӀалт, Дала шен къинхетамах гена баьхна нах бу уьш, массо а малайкийн неӀалт хир ма ду царна, массо а эвлаяийн неӀалт хир ма ду царна, массо а нехан неӀалт хир ма ду царна, цхьа а шеко йоцуш. Цундела вай кегийчу нахе кхайкхам бо вай. Хаза хабарш дуьйцуш, цара дуьйцуш долчу хабарах Ӏеха ма ло шу. ВаллахӀи, харц дерг ма дуьйцу цара. ВаллахӀи, хьуна дуьхьал-дуьхьал хӀотта цхьа хӀума доказать дан Ӏилма ма дац цаьргахь, основание ма яц цаьргахь, ахь дӀадеш долуш долу, шаьш хьадеш долуш долчу къамелан бух хьабалабан ма ца хаьа царна, оцунна шайна цхьаберш хаа хууш харц луьйш бу, цхьаберш царна тӀаьхьа хӀиттина харц луьйш бу. Цундела вай бусалба динехь вовшийн дика дерг ла а дезаш ду вай. «وتعاونوا على البر والتقوى», вовшийн гӀо де аш боху Дала дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», вовшийн гӀо ма де аш къа долчу хӀуманна тӀехь, мостагӀаллина тӀехь гӀо ма де аш боху Дала. Цундела вовшийн гӀо дийр ду вай дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь. Вовшийн гӀо дан мегар дац вай зулам тӀехь, мостагӀаллина тӀехь. Вовшийн гӀо дан мегар дац, вовшийн гӀо дан мегар дац къа долуш долчу хӀуманна тӀехь. Веза хилла волчу Дала вай мохк Дала Ӏалашбойла, вай паччахь, вай къам, вай дерриге а Дала могуш а долуш, маьрша а долуш, тӀаккха динехь а долуш, хьанал а долуш, Дала беркате а долуш, дахар лойла вайна дуьненна, къематдийнна а. Вай мохк кегабан гӀерташ болуш болу зуламхой, питана лелош болуш болу нах арахьара дуьйна схьа а, миччанхьа уьш балахь а, оцу веза хилла волчу Дала, нийсо еш волчу Дала, чӀир оьцуш волуш волчу Дала, нийсонца цаьргара чӀир а оьцийла, уьш шайн зуламах уьш Ӏаба а бойла, уьш Ӏаба а бо Дала шайн зуламах. Ӏаба а бо уьш Дала шайн зуламах. Веза хилла волчу Дала вайх къинхетам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.